Hola. Hola. Hello. Bueno, hoy vamos a hacer Vamos a intentar cocinar. intentar cocinar bien. Claro. Mientras que una. Sin escuchar. Sí, una no puede escuchar, una no puede ver, una no puede hablar y la otra veremos qué no hace. Probablemente se Una de las repita. opciones. Claro, una de Claro. las opciones se va a repetir porque somos cuatro. ¿Yo la acá? Bueno, yo quiero hacer un poquito nomás. Dale. Sí. Pero como me da. Póngale ahí. Paren. ¿Quién sería lo que toque? Yo. Vos. Cada uno tira su. Yo no escucho. ¡Ay, ya le tiré la que quería! Bueno, vi que la tenía. Trampa. Listo. Vamos más. Creo que le tiré lo que A ver. Tengo miedo. Tengo Ay, miedo. te tocó. No habla. No, lo que. Mucha. Después te ¿qué? Te estoy haciendo. Sí. ¿Qué dice? Creo que ahora Carmen. No habla. Lo mismo que yo. Sí, no hablo ninguno de los dos. Y bueno. Y Emma no ve. No veo. Y bueno, y esta. Ah, bueno, ya. No Claro, veo por si mucho. lo ve. Me Pero- saco los lentes y listo. Estamos. Bueno. Tenemos que conseguir ahora 3 pañuelos o 3 algo como para que ustedes dos también nos cinta. Para ustedes Y dos, yo vos, que me- algo para acá. No, aclaramos ahora que hicimos unos cambios. Ah, pará. O sea, mira, ya lo aprendiste el celular. ¿Lo aprendí? Sí, ya lo aprendiste. Ah, bueno. Yo me pongo los auriculares ahora. Claro, hicimos unos cambios porque yo sé dónde están todas las cosas, entonces la gracia es que los otros busquen y de última me pregunten, ¿entienden? Y claro, y yo que no escucho. Ahora me puedo poner esto. Allá. Ahí. ¿Entienden? Tú, ¿cómo hiciste? Así estaba diciendo, boluda. Como estás al aire. Bueno, paren. Ay, va a ser un quilombo esta mierda. ¡Ay! No me toque. No, te juro. Está tu gata acá. No puedo. Bueno, ¿qué hay que hacer ahora? Bueno, ahora vamos. Dame el dedo de tu contraseña, ¿este? Este. Bueno, pará. Tráigame la salchicha. Ay. Ay, lo frío. Bueno, ahora hay que sacar un plato. ¿Alguien me ayuda a sacar un plato porque voy a tirar todo? Van por ahí. Por ahí. Acá. Creo. Por ahí. ¿Qué? Sí, sí, creo. Que no veo. Tengo que cortar la salchicha. Ahora me paquete. ¡Que no me pegues! ¡Cata! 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 Anda a buscar el queso. Queso. Mira, ¿te ves? ¡Cata! Queso. Ah, Eso. Eso. La ven, Orlando, boludo. Bueno. No, pero. No, esto. Ñam, ñam. ¿Qué? Ah, Eso. ¿Qué? Ponelo por acá. este o queso. ¿Qué?
¿qué es eso? Para, me tendré que lavar las manos. ¡Ay! Pero yo corté mucho. No le hagas promoción. ¿Ah? Trapo. No, está mojado, Necesitamos No lavar las manos. Dame el seco. Todo sucio. Creo que me... Costumbre. Ay, no veo. Bueno. Yo tengo que cortar la salchicha. ¡Ay! Martina. ¡Hasta la moto! Saca la motora. Hola, son. ¿Prendieron la cocina? Para, primero las hago, Por eso. pero se les entiende. Creo que no anda. ¿Eh? Ahí va. Bueno, paren, pero las hago primero y después las corto. ¿Qué? Que le hable. ¿Qué? No, otro paquete. Ahí va. ¿Qué? ¿Que esta lo haga? ¿Qué? Uno, dos, ella. ¿Pero qué significa eso, mi amor? ¡Ay! Se he puesto el ventilador la puta que me cayó. Uno, dos, ella. Pero no, que le hable a ella. ¿Qué mierda es esto? ¡Ay, qué quiere! Guíeme. Hacemos la enseña. Un poco más entendible. Que le lave la mano. Acá estoy yo. ¿Te ayudo a llevarlo? Va. ¡Ay, Dale, Martina, que tengo los cuchillos. Acá está la mesa. Acá está. Baja la mesa. Mesa. Ahí un vaso. ¿Cómo fina? Fina esto y tan grueso, mi amor. ¿Cómo? ¿Tan gruesa? Martu. ¿Dónde está? Ay, ¿dónde está la sal gruesa? ¿Dónde está a ver, la sal gruesa? Esto es... ¡Vale, sale! No es sal gruesa. Listo. Eso está tan fina. Ya sé. Para que no se meta la última puerta. ¿Estás bien? Sí, estoy bien. Me va a correr un segundito. ¿Estás bien, Martu? Sí. Hace tipo el pulgar para arriba. Me están ardiendo los ojos.
Pará, la cámara, voy a la cámara. ¿Dónde está la cámara? La cámara está ahí. Ah, yo vamos a cocinar. ¿Para qué están haciendo? Porque no entiendo nada de lo que están haciendo. Me quedé. Tipo, yo fui y agarré cosas nomás. Pero mi idea era hervir la salchicha. Mira, no se te ve. Ahí se te ve. La cámara está allá. Ahí. Ahí. Ah, bueno. Era hervir la salchicha. Ahí está. Para allá. Y bueno, después cortarla y. Eso. ¿O no? Bueno, vamos a hacer. ¿Estás bien? ¿Eh? ¿Estás bien? Sí. Pero no veo. Estoy muriendo. ¿Qué hace, boluda? Tengo sed. Hacer la salchicha, los fideos. ¿O qué íbamos a hacer? ¿Qué? Pero íbamos a hacer fideos con queso. Y. ¿Agarramos el queso? ¿Qué? Queso. Eso. Bueno, está. Ahora vamos a hacer. ¿Le tenés a ver a la cámara? Sí. ¡La cámara está allá, Marina! Agarro el vector adelante y voy apuntando. Se va a ir. Marina, la cámara está allá. ¿Dónde? Allá. ¿Allá? La cámara está ahí. ¡Ahí! Ahí está Emma. ¿En serio? Emma. Liz. Ah. Ahí está. Pero yo pensé que estaba allá. Tenía la cara. Y ahí está la mesada. Con la comida que va con la metida en la nariz. ¡Pobrecita! ¡Ay, qué asco! Ay, no. Acá, ahí, dale. Es el jugo. Ahí. Ahí está. ¿Qué querés? Mételo en la heladera. Ay, no veo. Ay, pasa acá. Ah, qué crack que soy. La cámara. ¡Largo y de caliente! Nos vamos a cocinar. ¿Qué están haciendo ahora? Ahí está la salchicha. ¿Qué es eso? Ah, con la manija. Tipo la manija. Ah. Los fideos. Caminá. Están acá. Ahí están los fideos. Los Pero- allá del fondo. ¿Pero qué? Toya, la azul. Una gran. Sí, esa, la azul. Creo. Acá, Cata. Ay. Ay, esa es Emma. ¿Qué quieres hacer? No sé, quiero hacer algo. Ponete a hacer algo a la ciega. ¿Dónde está la cámara? Mi amor,
Bueno. Estás haciendo video, no sé qué carajo están haciendo, tengo miedo, pero bueno. Ya vamos a ver qué resultará. Pero bueno. ¿Cómo vamos a poner los videos? Tipo, el queso. ¿Dónde? ¿Con los fideos? ¿Pero qué? ¿Lo van a hacer salsa aparte o...? ¿Eh? ¿Vamos a poner? ¿Eh? Ay, no sé, la escucho callada otra vez. El Betty. Ay, no, ya la escuché. Bueno, nos tomamos una pausa en lo que se hacían los fideos y la salchicha. Y bueno, ahora ya nos vamos a hacer con todas las cosas. Porque hace un calor. no saben el calor que hace la cocina, o sea, porque hoy hay 40 grados hoy. Sí. Y en la cocina hace mucho calor, bueno, las chicas ya se estresaron. Entonces, bueno. Ya no aturdimos. Pero ya se hizo todo. Pues Claro. estaba rebalsando todo. Ahora les vamos a mostrar cómo vamos a hacer los fideos porque le vamos a poner quesitos cortados, o sea, está derretido el queso literal porque hace mucho calor. Este queso es duro, está muy derretido, o sea, hace muchísimo calor. Y claro, ya nos llevaron el ventilador, la Cata y la Marta. Vamos a poner quesito en la fuente, abajo, así cuando ponemos los fideos, tipo. Acá hay un poquito de agua. Ay, no. Bueno. ¿Qué pasó? La tapa, ahí te ayudo. 3 manos no tengo. Por eso. No, así, para dejar de estar. Agarrar la tapa y eso. Bueno. Pero tú. Ay, el coso. Bueno, vamos a morir, boludo. Al jugo sí. Le tengo que poner todo el queso. No, todo no. No, poquito. Va, no sé, porque es bastante. Hicimos muchos fideos. Acá tenemos los fideos. No, son chastos en la cocina, boludo, la puta madre. Bueno, ay, hicieron un montón. Sí. Vamos a comer todo esto. Creo que tenemos. Y nos hicimos la cena ya. Uy, se quemó. Pero entienden que son como las 3 de la tarde. O sea, Son las 3 de la tarde ya. No hay horario para almorzar. son las 2:40. Necesito plato. Ahí abajo. No tiene 30, no llega a los 30 todavía, creo. Creo que tiene 28. ¿Eso qué es, Martín? No sé. Le estoy Queso poniendo- parmesano. Pan. Mandale cheddar, mandale cheddar. Mandale cheddar. Bueno, Vamos a. esto es una explotación, pero intestinal. Es lo que hicimos la otra vez. O sea, es la misma. 12 salchichas. Boluda. ¿Eh? Mi estómago, boludo, me va a odiar. Por meses. No le pongo más. No. Bueno, miren lo que es esto. Un poquito de queso. Hay un poquito de fideo en tus quesos. No, es que literal. Queso que encontramos, queso que le pusimos. Literal. Y acá hay mucho queso. Acá hay mucho queso. Pero bien argentinos nosotros. Bueno, mientras voy ordenando un poco esto porque... El horno. No, chastre. ¿Eh? Me chastre todo esto. Sí, un asco. Tan blanca esta salchicha. El pito. ¿Lo probaron? No, para no lo probé. Ahora vamos a echarle, lo probamos cuando le echemos la salchicha. Quedan 2 salchichas. Ahí hay 12 salchichas. La Martina, bola. No guardaron nada cuando se A ver, permiso. Permiso, ¿qué voy a Se hacer? le hechizo. Vamos a ponerlo todo por el piso. Ándate. El mismo todo. ¿Le pusieron aceite a esto? No. Oh, Si te dejé el aceite ahí. ¿Qué tiene queso? ¿Por qué no? Pero ahí, no, bola. se pega. ¿Vos sabés cómo no nos va a pasar eso por el culo después? No,
lo peor es tipo, Yo no sé cómo entrar en la fuente. no sé cómo nos vamos a No, ir. pasar por el pi. ¿Ya está? Ay, estaba pensando lo mismo. Hagamos ese 9 mientras me soy la bella acá. No, las salchichas capaz se las ponemos en el plato, porque acá no entran. O le ponemos algunas acá. No, sí. Espera. ¿Algo? ¿Sabe? A que voy a engordar 50 kilos. Está rico. Eu. Ya se está yendo un poco el calor, si no. Bueno. ¿Estás grabando? Sí, recién. Hola, llegamos a nuestro objetivo. ¿Quiere que le sirva? ¿Le servimos? Bueno, lo vi. Para tener que agarrar. La última déjame para una sirva. El calor que hace no les explico. No, esto es. A ver cómo sirve fideos la nena. Ay, Dios. Ay, qué asco. Un masacote. Ay, hijo. Pero el olor es rico, es olor a queso, o sea. ¿Cómo me va a pasar esto por el estómago? Los intestinos van a estar ahí. Todo pegado. Con un palo empujando así. El jugo ese no nos va a durar pero ni 3 segundos. Está re frío ya, boludo. No, Está re frío y le sale humo. ¿Poquito? Las bolas. La bola, bájame. Yo no como, yo como poco, boludo. Ay. Ay. Ahí está. Bueno, listo, ya está. La mini Ya que taquito. estamos. Ya que estamos, se vino todo. Aquí estoy tratando de revolver para que no se quede todo. Oh. No puedo, boludo. Vamos a volver a la escuela en vez de tener un glow up, un glow gordo. acordar, boludo, no me iba a pasar el gym. ¡Mi vestido! A mí no me va a entrar el gym, boludo, yo me quedaba chico el año pasado, imagínate. A mí me quedan grandes siempre los jeans. Le estoy agarrando todo el pelo. Esto está, mira, están todos pegados, son uno, boludo. Bueno, ¿Te sirvo un poco más para...? mira. Así es esto. Ver tú. Olis. Yo creo que le falta un poco de queso. ¿Eh? ¿Qué hora es? ¿Qué hora es? ¿Qué hora es mi celular? Son las 3 creo. Menos 10, creo. 3 menos 5 Ah, de la tarde. Pero no se decata, no se vale. Bueno, ahí está. Nos no, es que no despedimos. hay forma que yo me vea. Bueno, nos despedimos. Acércate, haciendo Cata. nuestro gran invento. Riquísimo. Hacemos Bueno. así. Bueno, bye. Adiós.